Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak. Perkenalkan nama saya Dr. Ikan Ali, saya dokter klinik ini. Kalau boleh tahu namanya Bapak siapa Pak? Paul. Paul. Umurnya Bapak? 40 tahun. 40 tahun. Baik Bapak, saya keluarga yang Bapak Paul datang ke klinik ini. Saya batuk nggak sembuh-sembuh. Batuk nggak sembuh. Sudah berapa lama Pak? 2 bulan yang lalu. Udah dari 2 bulan yang lalu. Iya, nggak sembuh-sembuh. Awal mulanya tahu nggak Pak kenapa kok bisa batuk? Ini dok, saya kan kerja di pabrik. Pekerjaannya kerja di pabrik ya Pak ya? Iya dok. Terus Pak bisa diceritakan? Lalu kan lembur 2 hari nggak tidur, lalu kan paginya lagi kerja, lalu tiba-tiba batuk dok. Pabriknya pabrik apa Pak? Pabrik asbes. Pabrik asbes. Iya. Kalau lembur di 2 hari itu ya Pak? Iya dok. Kan tidur ya? Iya. Baik, Bapak apakah batuknya ini kering atau mohon maaf berdarah? Berdarah dok. Berdarah ya Bapak. Iya. Untuk darahnya sendiri apakah ada bau yang tidak enak gitu Bapak? Iya, nggak enak dok. Baunya tidak enak ya? Lalu apakah ada selain dari darah ada keluar darah sekret? Iya, darah ada Bapak. Sering nggak Bapak untuk yang darah sendiri? Kalau darah jarang dok. Kalau batuknya nyekal baru keluar darah dok. Yang rekal berdua ya Bapak ya. Bapak untuk batuknya sendiri itu apa menimbulkan rasa nyeri juga? Enggak. Enggak ya. Baik. Mas mengganggu aktivitas tidak Bapak? Mengganggu aktivitas ya Bapak. Untuk apa yang biasa Bapak Pauli lakukan biar enakan Pak? Tidur. Istirahat ya Bapak ya? Istirahat. Lalu terasa sangat berat tuh pada saat apa Pak? Saya melakukan Aktivitas ya Bapak. Bapak sebelumnya pernah mengalami seperti ini belum? Belum pernah ya. Untuk di keluarga ada yang pernah mengalami seperti ini? enggak ada. Untuk di lingkungannya sendiri Pak, ada yang pernah mengalami seperti ini juga? Kurang tahu dok. Jadi keluarga tidak ada, lingkungan juga tidak. Mohon maaf Bapak, Faul apakah merokok Bapak? Iya. Untuk satu hari ini berapa bungkus Bapak? 3. 3 bungkus ya Bapak ya, dalam satu hari. Baik. Baik Bapak Faul, di sini untuk memperkuat dari diagnosa, saya akan melakukan pemeriksaan fisik Bapak. Tapi untuk pemeriksaan fisik ini agak tidak nyaman karena Bapak Faul diminta untuk membuka baju bagian atasnya. Apakah Bapak Faul bersedia? Bersedia. Baik Bapak Faul, jika Bapak Faul bersedia, silakan menuju ke bed pemeriksaan ya Bapak. Baik, di sini saya akan melakukan pemeriksaan fisik, yaitu meliputi inspeksi, palpasi, perkusi, dan auskultasi. Mohon maaf. Baik, yang pertama saya akan melakukan inspeksi terlebih dahulu pada bagian raut wajah terlebih dahulu. Di sini raut wajah Bapak Faul sedikit pucat. Lalu pada bagian torak atau bagian dada, di sini tidak terdapat perubahan warna. Lalu Bapak bisa menarik nafas Bapak. Baik, antara paru kanan dan kiri tidak ada yang tertinggal, dia simetris antara kanan dan kiri. Lalu saya akan melakukan palpasi terlebih dahulu Bapak. Jika ada dirasakan nyeri bilang ya Bapak ya. Apakah ada rasa nyeri Bapak? Tidak ada ya Bapak ya. Baik, selanjutnya kita lakukan palpasi yaitu pada stem vermitus. Bapak Paul bisa ngomong 77 Bapak? 77. Baik, untuk stem vermitus antara kanan dan kiri simetris getarannya. Lalu selanjutnya kita lakukan perkusi, yaitu untuk mengetahui adakah suara yang berubah dari atau suara abnormal dari bagian dada. Kita normalnya sonor.
Baik, untuk di sini dari perkusi normal, terdengar suara sonor. Lalu kita lakukan auskultasi untuk mengetahui adakah suara abnormal pada bagi kafum pada daerah dada atau paru. Kita lakukan pertama pada bagian supraclavicular kanan dan kiri, lalu bagian lapang paru, baik. Di sini terdengar suara normal, yaitu suara vesikular. Selanjutnya Bapak Faul bisa berdiri. Saya akan melakukan pemeriksaan pada bagian dada di belakang. Yang pertama kita lakukan inspeksi terlebih dahulu. Di sini antara kanan dan kiri simetris. Lalu kita lakukan tekanan terlebih dahulu. Apakah ada rasa nyeri Bapak? Dada ya Bapak. Selanjutnya kita lakukan stem femmitus. Kita nomor 77 Pak. 77. Baik, di sini untuk pemeriksaan stem femmitus simetris, getaran antara kanan dan kiri sama. Lalu kita lakukan palpasi, perkusi, mohon maaf. Baik, untuk hasil perkusi dari dada belakang normal. Lalu kita lakukan auskultasi. Baik, untuk auskultasi pada bagian dada belakang normal, terdengar tidak ada suara abnormal. Baik Bapak, bisa digunakan kelambi kembali bajunya, lalu bisa menunjukkan. Baik Bapak Faul, dari hasil anamnesa dan pemeriksaan fisik, saya mencurigai Bapak tuh mengalami tuberkulosis atau biasa disebut TB. Nah, untuk memperkuat dari diagnosis, saya sarankan untuk melakukan pemeriksaan penunjang laboratorium seperti itu Bapak. Apakah Bapak bersedia? Setia. Baik Bapak. Sebelumnya pernah berobat belum Bapak? Belum. Belum pernah ya, baru pertama kali ini ya. Baik Bapak. Saya akan memberikan untuk tes laboratorium ya Bapak ya. Baik, Bapak Paul, dari hasil tes laboratorium BTA dan foto torak dan hasil tes darah rutin di sini sudah keluar Bapak, yaitu untuk yang BTA sendiri pada pemeriksaan hasil dan asal sewaktu pagi sewaktu di sini sewaktu pertama hasilnya positif 1, lalu untuk paginya dia positif 3, dan pada sewaktu yang kedua itu positif 2 Bapak, seperti itu. Lalu pada hasil foto torak di sini ditemukan adanya bayangan berawan pada apex paru bagian kanan Bapak. Dimana biasanya itu ciri-ciri dari TB Bapak di situ. Lalu untuk dari hasil dari darah rutin sendiri di sini untuk HB-nya sendiri Bapak 10,5, dimana itu sangat rendah ya Bapak ya. Lalu untuk laju darahnya 1 jam 1 jam pertama itu 11 mili, lalu 2 jam waktu 2 jam 25 mili. Lalu untuk trombositnya 200.000. Lalu untuk leukositnya 12.000 Bapak, seperti itu. Bapak, karena Bapak di sini didiagnosis dari tuberkulosis dan dari hasil pemeriksaan BTA itu hasilnya sewaktu pagi sewaktu itu positif 1, positif 3, dan positif 2, itu Bapak
diminta untuk mengonsumsi obat OAT, di mana obat OAT ini dikonsumsi tidak boleh putus Bapak. Jika Bapak putus, Bapak akan mengulangi lagi seperti itu. Dan saran saya untuk beberapa hari ini Bapak istirahat terlebih dahulu dan menggunakan masker ya Bapak ya. Ini ada ditanyakan Bapak? Baik Bapak, jika tidak ditanyakan, terima kasih atas kerjasamanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.